بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Ar adamdan taqdirin biz yazıp koyduk. Salandatıp moynuna asıp koyduk. Beri kalbay işleri yazılsın dep amal yazçu depterdi açıp koyduk. Akirette al depterdin açılat baraktarı, kanday bolut uqqandın kavaqtarı. Oşonduktan sen suraka dayar bol, taraza tap, canın bağın, ayarı bol. İsra suresi 13-14 ayatlar.